Þetta er sem sagt verkfærin sem við þurfum. Gott að hafa hérna töng. Venjulegt skrúfjárn og Phillips skrúfjárn eða stjörnuskrúfjárn. Svo þurftum við 13 lykil, 10 og 8 til þess að losa mótorinn sjálfur. Gott að hafa líka fastan lykil til þess að festa mótorinn í endan. Ég hérna með Volkswagen Golf 99. Rúðuþurrkumótorinn ónýtur, ég ætla að skipta honum. Ég ætla að byrja hérna að losa hérna þetta svarta hérna af. Og undir því þessi fínu bolti sem ég sýnist að sé, já, 13. 13, þannig að við byrjum að losa hann af. Boltin kominn af og þá eiginlega bara spurning að losa hérna þetta af. Þetta þarf að togast hérna upp, þetta liggur víst nokkuð þétt að. Þannig að þetta þarf svona juggast upp og þannig ég mæli með að taka svolítið á þessu en passa samt að brjóta ekki til í kring. Sjá, það eru sérst hakir hérna í þessu sem að eru hérna inn í og best að vinna það sem best hérna út. Við sem stökkvæta að það er best að beygja rúðurkuna því að hún verðist líka ekki alveg rétt í, þannig að ef hún svona bóin eins og þetta þá smellir hún auðvitað upp. Og eins og sést hérna þá eru þarna rífur þarna í boltanum þarna sem myndir að renna upp á. Ég passaði með að gera henni og ná seinni af og sem sagt, ég var hérna upp á först. Ég nota hérna vænsgrip sem að greip í endan á henni og svo ítti boltanum á milli. Og það myndi þrýsti henni svona upp úr. Ég náði ekki að losa henni með handafli og það var ekki mælt með, held ég að taka ómikið og passa sig að brjóta ekki gluggan né hérna plastið því að má ekki beita afli þar og hann alltaf brýtur bara það. Þá að finna hvar við losum þessi hlíf hérna upp. Hvar eru þessi boltar? Taka kannski þennan gúmikant hérna af. Byrjum að losa hann. Það hann hérna til hliðar. Hérna sjáum við allavega hana þrjárfestingar hérna. Hérna. Hérna þetta vestri stjarna, ekki að sjá. Hvernig þessi smelt upp á. Það lítur að þetta sjá hvað kemur að ljósið þetta hérna fyrir burtu. Svo var bara átt að sjá hvernig þetta kvikindi kemur upp úr. Og það sem er best að gera, að mér fannst það, var að fara. Sjáðu. Hérna er við sjáðu. Hvað myndi þessu hérna? Bara hérna undir mér skrúfjárn og íta upp svona. Þegar hérna þetta rönn, svona tönn sem að rennur hérna ofan í hérna lista. Það listi hérna sem er hérna og hann smellur svo upp úr. Það passa að setja ekki þrýsting á gleri og reyna að íta því þannig. Það heldur íta bara plastið, ekki láta plastið snerta gleri og líta þessu beint upp úr. Þá nærðu þessu svona upp úr. Þessu ég búin að ná hérna að íta frá. Eftir ég losaði þessa þarna þrjár, þessa hérna, þessa hérna niðri og þessa, þá virðist þetta bara að vera laust. Þá var bara að taka á þessi aðeins, koma þessi hérna út og skipta um mótorinn. Svo var að muna að taka hérna rafmagnið á mótornum, það er þarna þessi hérna tengill, hann fór sem sagt hérna í og leið að hann losnaði þá sýnist mér að þetta sé nú svona nokkuð laust í nauðbor. Þá erum við bara hér komin með mótorinn allt og dið, eins og það leikur sig. Þá er líka spurning bara taka þess á þessu og sjá hvort það sé einhver svona hreyfing. Allt er ríkað eitthvað, það er röglega
liðamót hérna, hérna er ykkur liðamót sem hafa rugla að smyrja smá og hérna líka þessi eflust líka sínst þessi sem hún komin aðeins hérna upp á ykkur legur hérna svo nú þessi sveif hérna farin að reyta hans í mikið sem geti nú verið rótin á þessu skoðum þetta sýnist í mínu tilfelli þar sem að þetta hérna er algjörlega ryðgað fast að ég skipti bara um þetta mótorum veistur í fínasta lagi þannig að hann far bara að lifa áfram en þetta skiptum þetta ekki svo það sem skiptir öllum máli þetta er sett saman er að þetta sé í sömu stöðu þar sé að mótorinn hérna á móti þessu hérna, þannig að það þarf að herða rónna hérna í þessari stöðu ef til dæmis þetta hér er hérna fyrir ofan og herðist þá er mótorinn á villtum stað mótorinn mun alltaf snúa svo viss langt í einu og hann þarf alltaf að skila sér í þessa stöðu það að segja við sjáum þetta og takkir vel mynda þessu áður við takkir þetta sundur hvernig þetta lítur út og þá vitið hvernig mótorinn er líka þegar mótorinn fer alltaf jafnan snúning og skila sér alltaf á þennan punkt Ef þetta gert vitlaust, þá til dæmis fer vindþurkan niður í hútið. Það eru liti, getur þau svo bara að fara að ganga frá þessu. Við sem sagt skiptum slána hérna, eins og laði sig. Hún kostaði eitthvað 8000 kall. Gamla sláin hér. Öll ryðguð og ónýtt. Þetta hefur þetta að pússa hana upp en borga sig svona valla. Við skiptum sem sagt ekki mótorinn því að þetta var í fínasta lagi með þennan mótor. Nú bara ganga frá sig aftur.